župa Soli. Područje stare bosanske župe Soli približno je zahvatalo dolinu rijeke Jale i gornji tok Speče. Točne granice teritorija nisu nam poznate. Prema zapadu ona se mogla protezati do današnjeg mjesta Lukavac. Prema sjeveru mogla je dopirati do vrhova Majevice, prema istoku do Kalesije i Osmaka, a prema jugu do Banovića i Đurđevika. Samo ime župe vezano je za važno privredno bogatstvo ovoga kraja za nalazišta Soli. To se može zaključiti po imenu Salenis, koji je sredinom 10. stoljeća zabilježio Konstantin Porfirogonin. Kao bosanski teritorij župa se prvi put spominje tek 1225. godine, kada je kralj Andrija II za kratko vrijeme pravno oduzimao od matične zemlje i poklanja katoličkom nadbiskupu Ugrinu. Dakako samo formalno jer se ovaj kraj tada nalazi u rukama bosanskog vladara. Soli se ponovno spominje 1244. godine u darovnici kraja Belje IV, po kojoj je bosanskom biskupu Ponciji priznata desetina u Usori, Solima, Donjima krajima i drugim župama, kao što običavaju imati ostale crkve u Ugarskoj. Takvo stanje nije se ipak moglo održati već 1547. godine Ponca seli u Đakovo, a time praktički napušta Bosnu. Soli se nalazi izvan dohvata biskupske desetine, pokorivši za kraće vrijeme Bosnu i Hun 1554. godine kralj Bela IV dijeli zemlju na 3 banovine, jedna od njih bit će Soli.
Zapjevajmo, braćo, naokolo, pomoglo nas ime Isusovo. Zapjevajmo, zapjevajmo, braćo, naokolo, pomoglo nas ime Isusovo. Nek se pjesma iz riječe čuje, prijatelje neka obraduje, prijatelje neka obraduje. Kreni pjesmo sa brda Cerića, sa izvora vode Orašnića, iz Ivkića i Filipovića. Na krilima si visokolova, na krilima si visokolova, sa usjele i brda Gdišova. Leti pjesmo, nemoj zastajati, nek te čuju tuzlanski Hrvati, na Husinu i na Križanima, na Husinu i na Križanima, na Poljani Morančanima, kroz Lukavac, Mramorira, Pače, Ljepunice, Stražu i Ljubače. Nek svi čuju da ih pozdravljamo, nek svi čuju da ih pozdravljamo, i srca im svoja otvaramo. Moj sokole, poleti visoko, župi soli baci jedno oko, a na drugo na pola